Mayap a yabak pu. Mitipun tamu kaniting kanam nang Domingo ning pamanyubling mebie. Kapitu nang aldo nobenang parangal king Virgen ning Fatima. Ing manimuna king kekatamung kapagmasusyan, ing kekatamung kura paroko, Reberendo Padre Arnie F. Serrano. Sinubli yang mebie, resurrexit. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Kristo petere man, mabie ne man yuman, yang kapanayan at yang kaganapan ning sablang kapanayan. Sinubli yang mebie, resurrexit. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Kristo ya ing simud, Alleluia. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. At Happy Mother's Day. At salamat kareng regalu na ning Apung Ginu, regalu ning presensya ning Ima a mibait at menyese kekatamu. Ila reng extension at gamat ning Apung Ginu bang lingapan da katamu keti king yatu. At atyu tana pu ngeni king kanam na nang aldo, kanam na nang Domingo ning masaya at makabang piyesta ning pangasubli nang mebie ning Apung Ginu. Bang kanita bebe tayang matampang apagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran pa ilulus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ginu, ika ing alang anggang pari ning bayung tipan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ikang mitalakad kekami, antimong mabie batu king banal a templo ning Dios, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang ginawa kekami kabalen ding banal ning kayarian ning banua, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, pupurian da ka, sasamban da ka, pasalamatan da ka, uli ning kekang ligaya. Ginung Jesucristo, bugtung Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Uling ika mu bukud ing banal, ika mu bukud ing Ginu, ika mu bukud ing kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, saupan mu kaming magmasusi kambe ning masapsap a debosyon kareting aldo a pagsayan ampong parangalan mi ya ing Ginu ming sinubling mebie. Ban iting misteryong gaganakan mi, manatili yang matutupad king sablang dapat mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. I Felipe minta ya king siudad ning Samaria, at penaral ne ing Kristo karing tau karin. Ding tau misasanmetung lang tinanggap matula king penaral na. Uli ning dimdam da keya at ila mismu ikit da la ring mala a depatan na. Ating mangarok a espiritung linwal kukulisak karing dakal a inalipan na, at dakal lang tutu ring lumpu at pile a kinayap. Inya mika maragul a pamagsaya ketang siudad a ita. Abalitan da ring apostol karin Jerusalem king ding tau Samaria, tinggap da ing amanu ning Dios. Inya tinubud da la karela di Pedro ampon i Juan. Inyang miras la karin deting adua, penalangin da la ring talasalpantaya ban malyari reng tanggapan ing Espiritu Santo. Kaninu man karela makagyung mebinyag la mu king lagyu ning Ginung Jesus. Kaybat na nita, timpak da la ri Pedro at Juan ding gamat da karela, at ila ngan tinggap de ing Espiritu Santo. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios king masayang kulisak. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios king masayang kulisak. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios king masayang kulisak. Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikayung sablang melalang. Dalit kayu king kaligaya ning keyang lagyu, keya ibie ing tapat a kapurian. Sabian iti king Dios, tutu lang makapagmulala ring kekang daraptan. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios king masayang kulisak. Ding atyu king yatu keka samba la, daralit kapurian para keka, at kekang lagyu yang purian da. Meko keni at lawan yu ing makapagmulalang dapat ning Dios king libutad ding tau. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios king masayang kulisak. Ikong sablang ating takut king Dios, meko keni at makiramdam kayu. Ibalita ku kekayu ing sablang depatan na kanaku. Purian ya ing Dios, uling kakung dalangin e na tinggian, at lugud nang e kukupas, kaku e ne kelingwan. Ikayung sablang melalang, purian ye Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Samban ye i Kristo king mabilug yung pusu at kilalanan yeng anting Ginu. Manatili kayu sanang makasadyang makibat karing taung mangutang tungkul king kapanayan ning kapayapan a atyu kekayu ngan. Ibie yu sana king mitmung ganaka at kagalangan. Ingatan yung malinis ing kekayung konsyensya, ban kanita, potang lilibakan da kayu detang maglibak king mayap yung panugali, antimong talasuyu nang Kristo, ilang dili ra, dumine la king sablang panyabian da laban kekayu. At nung burian ning Dios ing dumalan kayung kasakitan, masanting a e palak ing dumalan kasakitan uli ning pamanyapat yung mayap kesa king pamanyapat yung marok. Uling i Kristo mismu, mete ya para karing kekayung kasalanan, misan mu at para king kapilan pa man. Ing taung banal para karing makasalanan, ban kanita akua na katamung ilipat king Dios. Pete re ing keyang katawan, dapot sinubli yang mebie anting taung espiritual. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran neng Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, "Nung kaluguran yu ku, pamintuan yu la ring utus ku. Manyawad ku king Ibpa at dinan na kayung talasaup a akayabe yu kapilan man. Ing Espiritu ning katutuan a e na tanggap ning yatu, uling e ne akakit at e ne balu. Dapot ikayu balu ye, uling akayabe ye at manuknangan ya kekayu. E ra ko lakwan magdili-dili, mibalik ku kekayu. Saguli namu at e na na ku akit ning yatu. Dapot ikayu akit yu ku. Uling mabie ku, ikayu man mie kayu. Abalu yu king aldo ita, king atyu ku king Ibpa, at ikayu atyu kayu kanaku, nung makananu kung atyu kekayu. Ing tatanggap karing utus ku, at tutupad kareti, ya ing malugud kanaku. At luguran neng Ibpa ku itang malugud kanaku. Luguran ke at ipakilala ku kaya ing kanakung sarili." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pasibayu pu at Happy Mother's Day. O, palakpakan tala pa ring kekatamung ima. Masaya na ko man pu ikayung ima, o magsisi kayu keng gewa yu keng bie yu? Masaya kayu keng asawa yu, o kareng anak yu, o sakit yu buntuk deng adua, ing asawa o pota ring anak, ne? Nya, nanu mong konsuelu yu keng ima? Nanung tula na ning maging ima? Pota regaluan da ko ring anak yu? Potang lulual na ko ning mister yu? Kanaku, agyang e ku pu ima, siguru ing konsuelu ning metung a ima, itang ring anak yu mapanusig la. Deng anak yu mapamintu la kekayu. At tatandanan ku pu, anyang muna ku lungub keng eskwela, panabilin nang ima ku kanaku, e me kakalingwan ing kekang gulut, e mu papaburen mapapawas ka. Makanyan, e. Tsaka potang tuturu ing mestra mu, e ka lawe-lawe, maski nukan, kailangan makalawe ka. Makalawe ka kaya, nya nya pung tuturu ing mestra ku, makakanyan ku, maski nukan ya munta kakanyan ku, e. At siyempre pu, potang king bale, pamomba mu ku. Ngana na, katiga ta bomba pa kanita, e, kailangan pamomba me, e. Maglinis kong bale, maglinis. Ya, uling balamu karin ya mu dinan konsuelu ing ima, e mu naman susuwelduan, e mu naman babayaran keng serbisyu na. Ita mung manusig ka keng utus na, konsuelu na ing, ita ning tulang kapalit ning lingap at pamaglingun na kekatamung anak na. Ustu ku pu? Kasi yang kekaming pari naman, makanyan, balamu ima kami kekayu. Potang manusig kekami, siyempre, masaya kami. Nung tutuki ka. Pero potang masias ko buntuk, kokontra kayu, sasalungat kayu, kakawani kayu. Siyempre, masakit keng metung a menabilin ita, ne? Nya, itang tula na ning menutus, itang nanu pang inutus na, tutuparan na ning inutusan, ne? Makanyan ya rin pu yan, ne? Yang ebanghelyu tamu pu makanyan ya mu, ne? Sinabi na ning Apung Ginu, "Nung kaluguran yu ku, pamintuan yu ku." Balamu, ing mismung panyukad king pamaglugud tamu king Apung Ginu, mayakit ya ketang nung makananu tamu kapamintu kaya. Ne, karin ya pwedeng i-express ing sasabian tang kaluguran taya, ketang pamanusig tamu king utus, panabilin o buri na. Nya ngana pang magsalita, ketang bandang 3, e, ing tatanggap karing utus ku at lulugud kareti, ya ing malugud kanaku. Nya ikayu pu malugud ko king Apung Ginu? Manusig kayu pung mamintu. At king pamamintu king Apung Ginu, e mu itang sisimbang makanyan, ne, ring utus na, antimo ing ngana, patse, ay, nandito pala si sister, o, nakakita ko si, ba't nangapampangan ako? No? Sinasabi ko lang na ang ekspresyon ng ating pagmamahal sa Panginoon, eh, maipapadala natin sa pagiging masunurin sa Kanya. Kung mahal natin ang Panginoon, tulad ng sa isang nanay, kung mahal ang ating isang nanay, eh, yung pagiging masunurin sa Kanya, diyan na natin sinusuklian at pinapasaya ang ating mga nanay. So, ganito din ang Panginoon, no? Sinasabi niya, "Ang sino mang mapagmahal sa akin, tutuparin niya ang aking mga habilin, ang kanyang, ang mga utos." Kaya sabi niya, "Ang tumatanggap sa utos ko at tumutupad nito, siya ang tunay na nagmamahal sa akin." Parang diyan ang pagsukat sa mga tunay na nagmamahal sa Panginoon, sa kanilang pagsunod sa kanyang habilin at mga utos. Kasi mahalaga sa kanya ang kanyang mga utos. Importante yung mga tinuturo niya. Kasi yang mga tinuturo niya, yan ang sinasabuhay niya mismo. Yan ang nagdadala ng tunay na kaligayahan at kapayapaan sa buhay. No? Ang tinuturo ng Panginoon, hindi hiwalay sa kanyang buhay. Buhay niya mismo ang kanyang tinuturo sa atin para yun ang ating parisan at yan ang ating tularan na naghahatid ng kaligayahan at tunay na kapayapaan. Kaya nga po, tinuturuan tayong pag sinampal ka, sabi niya sa isang pisngi, ibigay mo na pati ang iyong puwit. Ibigay mo pati yung kabilang pisngi. Yun, it speaks about patience, no? Hanggang pwede mong pagtiisin, pagpasensyahan ang iyong kapwa. Pagpasensyahan mo kahit na nasasaktan ka, na hindi yung paghigantian siya o susuklian ng masama ang ginawa niya, no? Kaya ang Panginoon po mismo ang halimbawa natin diyan, no? Dahil sa krus, no, hindi siya kailanman nagbanta, nung habang siya'y nakabayubay sa, di kailanman siya'y nagsalita, nagbitaw ng salita ng paghiganti, kundi walang shades of anger or hatred, no, sa kanyang mukha dun sa krus. Nasabi pa niya, "Ama, patawarin mo sila." Nawawala sila sa kanilang sarili. Hindi nila alam kanilang ginagawa. No? So, ito po yung pang-unawa, pagpasensya ng Panginoon that brings peace to us, no? Kaya nung malagutan ang hiningang Panginoon, eh, he died peacefully kasi wala yung hinanakit, wala yung galit sa kanyang puso, no? Na siya rin ang pinapagawa sa atin. Gusto niyang maging mapayapa rin, masaya ang ating buhay. So, by being patient, yan, no? Tapos yung generosity, no? Yung pagiging, hindi yung bunga buksungero tayo, no? Yung alam natin kung kailan tayo natutulong, no? Kasi ngayon pong panahon, maraming manloloko, eh, no? Yung tutulong, magbibigay, magpatak-patak, na parang ganyan, no? Na hindi makasarili, hindi pansariling interes lang ang iniisip, no? Kundi, ika nga, we, like our Lord, we become men and women for others, no? Na ang anumang bigay sa atin ng Panginoon Diyos ay laan hindi lang para sa pansariling kapakanan, kundi laan para sa kapakanan ng marami, no? Kahit po yung kabaitan, no? Yung kindness, no? Sa mga magulang po, no, siyempre, pag nababalitaan niyo ang mga anak niyo, ano bang gusto niyong marinig na kwento tungkol sa mga anak niyo? Hindi ba yung kwento ng kabaitan? "Ay, napakabait ng anak mo." No? Kasi yan ang habilin ng mga magulang, no? Maging mabait. So, ito rin ang Panginoon, no? Kwento ng kabaitan sa atin, no? Kasi ganun ang Panginoon, ang namumuta, punong-puno ng kabaitan, no? So, tayo rin po, para i-express ang ating pagmamahal ng Panginoon, eto, that tayo rin, eh, maging mabait sa isa't isa. No? Kaya hindi natin mapaghiwalay ang pagmamahal natin sa Panginoon sa pagtupad sa kanyang mga habilin, sa pagtupad sa kanyang kautusan. It's a package deal, ika nga. If we love our Lord, kailangan mahalin natin at tuparin ang kanyang mga habilin at utos. No? Minsan po, meron akong napanood na sine. Matagal na, no? Hindi ko na maalala nga kung anong title at sino itong mga aktor. Basta mayroong magandang babae, mayroong maganda yung babae, tapos yung lalaki, eh, gustong-gusto niya yung babae. At manliligaw na itong lalaki. Nung manliligaw na siya, kasi sa bahay nagliligaw, yung ba namang pamilya ng babae, yung siya lang mag-isang babae. Yung kapatid niya, puro lalaki, tapos mga barumbado, siga dun sa kanilang lugar, no? May mga tattoo, tapos ang tatatamad, mabibisyo, no? Tapos yung nanay, sugarol, bungangera pa, no? Sa palagay niyo po, itutuloy ng itong lalaking panliligaw sa babae? Ganong ganito yung kanyang pamilya? Ganong klase ing kanyang pamilya. Hindi ka pa ba uurong? Pero dahil gustong-gusto po niya yung babae at mahal niya yung babae, kahit na yung umiigib ng tubig doon sa, gano'n ba? Eh, tinuloy niya kasi gusto niya yung babae. Na, para sa lalaki, kung mahal niya yung babae, kailangan mahalin din niya yung pamilya niya. Hindi pwedeng hiwalay. Na, hindi pwede yung babae lang ang pahalagahan niya. Kailangan pahalagahan din niya ang mahalaga sa kanyang minamahal. Alam niya na itong babaeng kanyang mamahalin, mahalaga sa kanya ang kanyang nanay kahit bungangera. Mahalaga yung mga kapatid niya kahit mga batugan. Kaya kailangan pahalagahan din itong mga minamahal niya. Tanggapin sa kung ano man sila. Na. Ganun po ba yung pag-aasawa? Sa inyo po ba'y tinanggap niyo yung pamilya ng napangasawa niyo? O hanggang ngayon, eh, nag-aaway pa kayong magbiyenan? Patay na, napatay niyo na. Na, siyempre, no, para ihayag mo ang pagmamahal mo sa asawa mo, mahalin mo, tanggapin mo yung kinalakhan niyang pamilya. Na, hindi mo pwedeng isuka yan. Isuka. Alam niyo po yung aking sacristan, si Myong. Ikwentuhan ko sa inyo, Myong. Yan eh, galing ng Magalang yan. At nung nasa Angeles po ako, kasama siya sa mga nagwawalis sa simbahan, no? Nung bago-bago akong pari. Tapos nalipat ako ng Malusac, naging parish priest ako ng Malusac ng 90s, no? At doon po, eh, yung PPC, binigyan ako ng mga makakatulong sa parokya. Sila Lane ang nagluluto, no? At naglalaba ng aking gamit. Nung 90s pa 'to, no? Si Myong naiwan doon sa Angeles. Katapos ng Pinatubo, dumating si Myong sa Malusac. No, doon sa Malusac. Sabi ng mga taga-doon, sabi niya, "Ang dadami ng mga mapapangit dito, dinagdagan mo pa," sabi. Yan ang biro ng mga tao. Eh, mga loko po yung mga taga-baryo, eh, no? Later on, meron akong naririnig na sabi-sabi, marites, no? Na magkarelasyon sila Lane at saka si Myong. Lalo na nag-abroad po ako para mag-solicit para sa, pagdating ko, ang lakas ng tsismis na sila, may relasyon sila. Hanggang nagugulo yung baryo, ang nanggugulo, yung mga magulang nila Lane. Kasi ayaw nila yung mukhang ni Myong. Hindi nila type itong aking, yung sakristan. Hanggang sa kinausap ko po yan, kung nagmamahalan ba kayo? Kung nagmamahalan kayo, magtanan na kayo. No? Kasi ginugulo niyo yung baryo. At nagtanan po sila. Pagkatanan, ayun, nagwala lalo yung nanay nila Lane. No? Sinunog lahat ng gamit nitong ni Lane. No? Yan, no? Ganyan. Hanggang, pero later on, alam niyo po, aba, ayan ang naging paboritong manugang. Dumating ang araw, nag-donate pa yan ng dugo sa kanyang biyenang lalaki nung siya'y may sakit. Kaya anong nangyari sa biyenan niyang lalaki? Dahil dinonate ang dugo ni Myong, natigok. Namatay. Hindi po, pero at least nag-donate po siya ng dugo. Hindi ko alam kung may lason yung dugo niya, pero yun po, no? Pero yan nga, kasi pag napangasawa mo na, eh, kasama na yung buong pamilya. Na pati yung mga bayaw, eh, kapamilya na yan. Hindi na sila ibang tao sa'yo, no? Kasi mahal yan ng asawa mo. So, to love your wife, to love your husband, you have to love his immediate family, di ba? Oh. At ganyan din po yung Panginoon, no? Na sa pagmamahal natin sa Panginoon, yun nga, no? Mahalin natin ang kanyang mga kautusan, ito ang ating tuparin. At kailangan mahalin din natin ang anumang mahal niya, ang mahalaga sa kanya. No? Di ba, sabi niya, bago siya lumisan, sabi niya sa mga alagad, Itong utos ko sa inyo, magmahalan kayo. Magmahalan kayo. Mahalaga sa Panginoon ang bawat alagad niya. Mahalaga ang Panginoon ang bawat isa sa atin. Kaya para mahalin natin siya, kailangan mahalin natin lahat ng mga minamahal niya. Hindi mo pwedeng isapwera. No? Kaya alam niyo po, pag mga meron akong nakakaistorya sa mga tulad nating Katoliko, tapos hindi na nagsisimba, "Ba't di na kayo nagsisimba?" "Ay, Among, lalo lang ako nagkakasala sa simbahan pag nakikita ko yung mga ganyan, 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 ganyan." Well, anong masasabi natin sa mga ganong, ano, mentalidad, no? Siyempre, hindi pwedeng mahalin mo yung Panginoon, tsapwera mo yung mga nagsisimba. Kasi mahal niya lahat ng mga nagsisimba. Mahal niyang bawat isa sa atin. Ano man ang sitwasyon, ano man ang pag-uugali, ano man ang pinag-aralan, o may pinag-aralan o wala, mahal ng Panginoon. Kaya hindi pwedeng isatsapwera. Kahit ako po, pag ganyan, no? Kasi, ano, sa sitwasyon ng parokya, talagang kung minsan merong hindi type yung, pero we have still to give importance and value sa isa't isa, kahit ano man ang ugali, kahit ano pa yung, ano ba ang pagkatao nito, no? Kasi, to love the Lord, ay, mahalin mo itong isa't isa, no? At hindi lang ang mga kapwa nating Katoliko, maging yung hindi natin kapwa Katoliko, kahit iba pa yung religion, iba pa yung paniniwala. Kasi ang paghahandog ng Panginoon ng buhay niya sa krus, hindi lang laan yun para sa mga naniniwala sa Kanya, para sa iilang malapit sa Kanya. Marahil kabilang tayo mga Katoliko. Pero yun din eh, laan niya para sa nakakarami. Maging hindi yung malalapit sa Kanya. No? Kaya tayo po, kaya ganyan, no? We have to love everybody, no? Kasi love ng Panginoon ang marami, no? Ang nakakarami. Kaya para ipahayag ang pagmamahal natin sa Panginoon, eto, we have to be obedient sa kanyang mga habilin, sa kanyang kautusan. And we have to value, give importance sa lahat ng mahalaga sa Kanya. Na ang pagmamahal sa Kanya, kung anong gusto niya, yan din ang gugustuhin natin. Amen. Ngayon po'y ating ihayag ang ating pananampalataya sa Panginoong Diyos. Sabihin natin, "Sasalpantaya ku king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa na ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungang Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. King Ginu a tune magpaulaga, a lulugud king balang metung kekatamu, ilapit tala ing sabla tang kayadwanan, ngatang makibat, Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ban ing Espiritu ning sikanan, miyabie ya karing anggang kailangan munye patutu king kapanayan a mabie karing pusu tamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ban ing Espiritu ning upaya, miyabie ya karing mipasakitan, pauli ning pamanuki ra karing karelang konsensya, at tatalakad king karelang katapatan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ban ing Espiritu ning sala, miyabie ya karing e pa makibalu king Ginu, at karing magpabayang tuki keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ban ing Espiritu ning sala, miyabie ya karing makibalu keya, at karing ume nang makumpil, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ban ing Espiritu ning lugud, miyabie ya karing bisang sumulung king lugud ning Dios at kaparang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ban ing Espiritu ning pamisan metung, miyabie ya karing anggang makirake kaniting Eukaristia, kambe ning kasalpantayanan at pamanalastas, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, itugtug meng labis-labis ing kekang Espiritu Santo king kekaming yatu at king kekaming banal a kapulungan. Busan mung tairan na kaming sumulung king kapanaligan at saupan mitalakad king paintungulan ming kayabe mu, uling ika ing Ginu mi, mangga man kapilan. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, miras sana keka ing panalangin mi, kambe ra deting ain a yampang mi keka. Ban king pangalinis mi pauli ning kaburian mu, maging karapat-dapat kami king sakramento ning lugud mung e munanu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. Keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu. Lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. E na pikakanuan dinaun ing sarili na para kekami, at pamilatan na kaming alang patanat king arapan mu. Bisa man midaun ya king sakripisyu, dapot ngeni ing Korderong miyain king krus, mabie ya kapilan man at e na mate pasibayu. Inya sa't maglapo king tulang daralanan iting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimurin ding sablang upaya at anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ya, O Ginu, banal, banal at mayupaya a Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad ya, mapalad ya, ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinwang iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, O mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, lalu na ing talasuyu mung Among Fernando, kambe nang Meli. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang pararangalan at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mapamintu king amanu ning Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, lain meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iti pung mikakapatad, masya tamung ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a minalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a minalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a minalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang kimbira na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasme ing amanu mu, kumayap na ku. Aleluya. Sinubli yang Ya ing talasaup ku, kalaban sambutan ku. Aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya, aleluya. Keka pasalamat ku, uling ingatan mu ku, ikang migligtas kaku, aleluya. Keka pasalamat ku, uling ingatan mu ku, ikang migligtas kaku, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya, aleluya. Batung sikwil da, linto yang mayulaga, dapat na ning Ginu, aleluya. Batung sikwil da, linto yang mayulaga, dapat na ning Ginu, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Iti ya ing aldo a gewa na ning Ginu, makapagmulala ya, aleluya. Iti ya ing aldo a gewa na ning Ginu, makapagmulala ya, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ginu, kayabe ke, ya ing talasaup ku, kalaban sambutan ku, aleluya. Ginu, kayabe ke, ya ing talasaup ku, kalaban sambutan ku, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. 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 Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie Kristo, sasadya mu kami para king bie alang angga. Parakalan mu sana ing bubungan na kekami niting sakramentong kaybat mi pa mung tinggap. At katmuan mu la ring pusu mi king sikanan a babie na niting tinape ning kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Announcement pa mu. Mayap a yabak pu. Anting kapagmasusyan tamu king bulan ning Indung Maria, ngening Flores de Mayo. Imbes na sampaga la ring idaun tamu king Virgen, idaun tamu ngeni malyaring sabun pamipi, sabun pandilu, at aliwang gamit kalinisan kalupa ning toothbrush. Deti idake tala karing kaparokya tamung magkasakit. Malyari talang ibie deti king opisina ning parokya o king arapan ning Virgen ning Fatima, keti king arap ning sanktuaryu. Dakal pung salamat. At bless tala pu reng ima, nung palapitan tala, pota ku mamuta keni, ne? So, manatili na kayu pu kareng luklukan yu. At deta pung e ima, paki-chat ya pu ing wanan yung gamat. Detang e ima, ne? Deng tatang, ampong anak, penganak. Sabagay, puru la kong ima kanini. I-chat tala ring gamat tamu. Reng lalaki pu, ita nang ma-chat kasi alos siguru ima la ring atsu keni. Papaitan mung atsu keni. Manalangin tamu. O Dios a malugud, nung makananu ing metung a ima, pagkaluban na lang bie at kabulasan ding anak na, makanyan ya namang antabayanan ing kekang banal a kapulungan. Bendisyunan mu la reting ima, pasiknangan mu la king kayausan da antimong Kristianong ima, at sunlag sana ing alimbawa ning kasalpantayanan lugud da. Ipagkalub mu ing parangalan da lang parati ding anak da, kambe ning Espiritu ing malalam a kagalangan, at king banua tanggapan ding ablas ning karelang lugud at kayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. At palakpakan tala pung pasibayu ring kekatang ima. Happy Mother's Day. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana, luguran taya at suyuan ing Dios at ing kaparang tau. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Dakal pung salamat. Mayap a oras ngan, pasibayu, Happy Mother's Day.